kere ta bay hopi tempo caba nos ta papia hopi, nos ta scucha hopi. Aki den 31 di juli ultimo ey nos por a scucha e minister di infrastructura unda cu el a bin dilanti bisa cu en berdad ke bin cu un maneho pero no tin nada prepara. Wel a mi bis'e cu na e momento aki djabièrnè ka pase tur tres minister encarga cu mester firma e landsbesluit ey a cobra. Anto e homber chikito efo cu tin cu haya su placa, gana su manera, su manera di biba, tirando pisca, aresgando su bida, ta bon. E arpun a wòrdu kitá korektamente segun lei. Sigur mi ta apoyá lokual ku e mucha hòmber di Kustwacht ta hasi pasobra el a kumpli ku lei i ta manera el a splika nan tambe ta deman di ministernan pa kumpli. I bei deze mi ta bisa mi tin dokumentonan ki den i mi ta kere mi no ta pone nan pero nan sa di nan unda ku tin un landsbesluit pero tambe bo tin un maneho di bedoogbeleid kompletamente kla i tambe kon e por wòrdu registrá. I den e registrashonnan bo ta papia ku piskadó por tin dos harpun, unda ku e por tira ku ta Noordkust, unda bo ta sali Fiselo Colorado te Lighthouse. Tambe ta hinká ku ta esnan ku ta registrá so por importá esaki, por tin esaki den nan poder. I asina tin mas lokual ta e maneho ku ta kant en klar drumí pa wòrdu firmá. Anto mi ta kere si e tres ministernan ei Komo hende adulto, stòp di wak e e na e momento aki nan mesun interes, kisas interesnan polítiko di un partido ku ta den pleitamentu, nos tin laga esei un banda i pone nos mes huntu pa nos por pasa e landsbesluit aki firm'é i huntu ku e bedoogbeleid i huntu ku e registrashon, pasobra e tin su papel di registrashon, unda ku Santa Rosa lo ta e lugá indiká unda ku bo tin bai registrá, unda por ehèmpel, un otro ehèmpel ta bo tin 18 aña, bo tin pasport hulandes, etcetera, ke men tur kos ta definí e den grandura di piská. E kuater piskanan ku bo mai tira, kuater bestianan ku bo no mag mishi. Kimen, e lei ei, e landsbesluit ta kompletamente kla, e bedoogbeleid ta kompletamente kla i tambe asta e papel unda ku bo tin registrá ta kompletamente kla. Kimen, nos tin ku stòp di hunga wega di mucha i ban atendé ku e problema aki. Pasobra na e momento aki e hòmber chikitu ei ku tambe ke pone pan na su mesa, tambe por tira su piská, gana su plaka i tambe pone pan na mesa pa nan yunan. No ta nos so komo ministernan òf parlamentarionan tin ku kobra tur fin di luna. A nan tambe. Ke men pone man na nos kurason, laga nos leu mai nos muchachadanan, ke men nos ta den un periodo, nos ta hende grandi, i ban pasa esaki pa kaba, asina nos por benefisiá e piskadónan tambe, ku nan tambe por tira ku e harpun aki, ku den mi konsepto, e landsbesluit ku ta kla drumí, ta firma i laga kapricho un banda.